Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN mak hadomi Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál, iha edisaun, epizódiu 739 ninian. Iha momentu kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita hotu atu ita bele reflete tópiku kona-ba Adventu, nu'udar espíritu hein iha esperansa. Belun doben sira, semana ba domingu ida-ne'e, ita tama ona iha tempu Adventu nian. Adventu ne'ebé hahú ho domingu haat molok tama ba tempu Natál. Ema hotu haree hanesan período da antecipação ninian. Termu ida Adventu mai husi lian Latin Adventus, ho ninia signifikasaun literalmente mai ka hein atu to'o mai. Reflesaun sira kona-ba Adventu maka espetativa ida ne'ebé hein. Ita bele rezumu hanesan tuirmai: hein Kristu nia moris. Esénsia husi Adventu nian maka antesipa komemorasaun Jesus Kristu nia moris iha Belém. Antesipasaun ida-ne'e nia abut iha fiar katak Maromak kumpre ona ninia promesa atu haruka Maksoin ida mai mundu rai-klaran. Maksoin ida ne'ebé mak bele lori povu Maromak nian ba iha liberdade espirituál ka liberdade Maromak ninian. Maksoin ida ne'ebé mai atu salva mundu rai-klaran ida-ne'e, atu lori justisa ba ema tomak, atu halo ema hotu-hotu hetan grasa nu'udar Maromak nia oan loloos. Tan ne'e, Adventu iha sentidu prinsipál rua ne'ebé mak importante mai ita atu ita bele hatene loloos. Primeiru, Adventu hanoin hikas Na'i nia mai iha pasadu, ne'ebé mak ita hanaran Natál. Sarani sira hanoin hikas Jesus nia moris iha Belém, no reflete kona-ba ninia enkarnasaun, katak Maromak sai ema. Ida-ne'e sai nu'udar pontu kulminasaun fé kristaun ninian, katak Maromak hadomi ita no nia hakarak tama iha esperiénsia umanidade, ka istória umanidade mundu ida-ne'e ninian. Esperiénsia ida-ne'e halo ita soin ba Maromak nia grasa no halo ita sai Maromak nia oan loloos. Pontu segundu, Adventu hein ba ninia mai iha futuru ou ne'ebé mak ita hanaran parousia. Iha mós antesipasaun eskatolójika kona-ba Kristu nia mai ba daruak nian, bainhira nia sei fila fali atu tesi lia ba rai, ba ema tomak, hodi harii Maromak nia reinu iha mundu rai-klaran ida-ne'e. Entaun, nu'udar sarani ka nu'udar kristaun, Adventu nia signifikadu ba ha'u, nu'udar pesoa, nu'udar sarani ida oinsá? Adventu mak momentu ida ne'ebé ita hetan grasa hosi Maromak nia prezensa. Maromak ne'ebé mak tama iha esperiénsia ema ninian. Tanba saida mak Maromak hola inisiativa tama iha esperiénsia moris ema ninian? Tanba ita-nia frajilidade, ita-nia frakeza. Adventu fó hanoin mai ita kona-ba Maromak ne'ebé prezente iha nakukun laran umanidade ninian. Tanba pekadu, ka tanba sala ne'ebé mak halo ita moris iha nakukun, halo liña ou kria barreira entre ita ho Maromak. Esperansa ida ne'ebé mak ita iha iha momentu Adventu mak katak Adventu lori grasa foun ka lori transformasaun mai ita. Entaun, buat ida ne'ebé importante liu ita tenke reflete mak esperansa ba vinda daruak ninian. Tan ne'e teolojikamente, Adventu mós hanesan antesipasaun ida ba Kristu nia fila fali iha tempu nia rohan. Espetativa ida-ne'e motiva sarani sira ka motiva ita hotu atu prepara ita-nia fuan no moris iha esperiénsia arrependimentu no piedade ninian. Entaun esperansa ba moris ka ba tuirmai ninian, fó hanoin mai ita katak ita la moris ba ohin loron de'it. Ita fiar katak ita la moris iha mundu ida-ne'e, maibé ita moris hodi to'o iha mundu aban-bainrua nian ne'ebé mak Maromak promete ba ema fiar-na'in sira. Entaun atu to'o iha ne'ebá, ema tenke moris iha arrependimentu. Ita arrepende ba ita-nia hahalok sira, ba ita-nia moris sira, ba ita-nia fallansu, erru sira ne'ebé mak ita halo, ne'ebé mak halo ita monu ba sala nia laran no piedade. Simbolizmu naroman iha nakukun, entaun Adventu nu'udar símbolu ida mai ita sarani sira katak naroman mosu iha nakukun laran. Uza koroa Adventu ho lilin haat, ita hotu hatene katak iha Adventu iha koroa, no iha lilin haat iha ne'ebá. Lilin símbolu naroman. Kada domingu sempre halakan lilin ida. Entaun to'o iha Adventu ba dala haat nian, lilin haat lakan hotu. Entaun lilin ne'ebé mak aumenta sunu kada semana, lilin ida-ne'e símbolu naroman ida ne'ebé mak sai nabilan liután iha ita-nia an. Hanesan esperiénsia moris ema ninian, hosi nakukun ba iha naroman. Entaun ita presiza prosesu ida, ita presiza momentu ida ne'ebé mak lori ita hakat husi espasu nakukun ninian ba iha espasu naroman ninian. Adventu mós ho ninia símbolu preparasaun ita-nia fuan ninian. Hein iha tempu Adventu la'ós pasivu. Maibé Adventu nu'udar momentu ida ne'ebé mak konvida ita atu ita sai pesoa ida ne'ebé mais ativu. Mais ativu katak la'ós iha ita-nia orasaun sira, maibé ita mós ativu iha ita-nia moris prátika, iha ita-nia hahalok sira. Buat sira mak ita halo, ita realiza, ita manifesta iha ita-nia moris tuan loron ninian. Adventu mós nu'udar símbolu otimizmu ba sarani sira. Otimizmu fiar, no otimizmu ba moris ida ne'ebé mak di'ak liu, moris ida ne'ebé mak halo ita sai Maromak nia oan loloos. Ita hotu hatene katak nu'udar sarani, nu'udar ema fiar-na'in, ita moris iha dezafiu. No ita moris iha inserteza oioin iha ita-nia moris tuan loron ninian. Entaun buat ida ne'ebé mak sai xave no metin nafatin ita mak katak ita iha otimizmu ba esperansa moris ida ne'ebé mak di'ak liután. Ita hotu hatene katak Adventu nu'udar momentu ida ne'ebé mak Maromak manifesta ninia domin loloos nian mai ita. Katak Maromak hakarak husik ninia divindade, ninia gloriozu, nia tama iha esperiénsia moris ita ninian. Atu halo ita hetan grasa salvasaun Maromak ninian. Tan ne'e maluk rona-na'in no haree-na'in sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Iha momentu Adventu ne'ebé ita tama daudaun, sai nu'udar momentu espesiál ida mai ita. Atu ita la moris hodi buka de'it lukru ba ita-nia moris loroloron ninian. Maibé Adventu sai nu'udar momentu ida atu ita buka lukru mós ba ita-nia moris espirituál ninian. Ba ita-nia fé, ba kresimentu ita-nia fiar nu'udar sarani, nu'udar ema ne'ebé mak moris iha sosiedade nia leet. Adventu nu'udar konvite ida atu ita selebra hodi hein ho ksolok, hodi hein ho pasiénsia, hodi hein iha esperansa ne'ebé mak fiél, hodi prepara ita-nia an atu simu prezente boot, prezente boot ida ne'ebé mak Maromak haraik mai ita, prezente ne'e mak Maromak hola ilas nu'udar ema no tama iha esperiénsia moris ema ninian. Esperansa Jesus Kristu fó fali mai ita forsa no kbiit interiór ninian. Tantu mós nia aumenta ita-nia abilidade esteriór ninian. Atu ita la moris hodi satisfás ita-nia an, maibé ita moris mós hodi lori satisfasaun ba ema sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia esperiénsia moris tuan loron ninian. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Momentu Adventu iha semana haat de'it. Ita bele dehan katak tempu ne'ebé lalais. Entaun konvida ita atu iha momentu espesiál ida-ne'e, konvida ita atu ita fó ita-nia biban, fó ita-nia tempu, atu ita fó netik espasu atu ita bele enkontru ho Maromak iha ita-nia orasaun sira. Atu ita bele diálogu ho Maromak, atu ita bele haree fila fali ita-nia an, ita-nia fuan iha ona prontidaun atu simu Maksoin ida ne'ebé mak mai iha mundu ka seidauk. Se seidauk, entaun momentu kmanek mai ita atu ita bele hadi'a ita-nia an. Atu ita bele kria espasu iha ita-nia fuan atu Maromak ne'ebé moris mai iha loron Natál, nia la'ós moris ona iha prezépiu, iha balada nia han fatin, maibé Maromak ida-ne'e moris iha ita ida-idak nia fuan. Tan ne'e belun doben sira, nu'udar sarani, nu'udar kristaun, ita hotu-hotu hatene katak ita moris iha obstákulu, iha difikuldade. Ita moris mós iha limitasaun sira oioin iha ita-nia esperiénsia moris tuan loron ninian. Limitasaun sira, sofrimentu sira, nia labele sai razaun ida ne'ebé mak atu difikulta ita atu ita enkontru Maromak iha ita-nia orasaun sira. Ita-nia difikuldade, obstákulu, problema sira nu'udar momentum ida ne'ebé mak Maromak uza atu bolu ita-nia atensaun, atu fanun ita-nia fiar, atu ita hadeer hodi haree no buka Maromak ne'ebé mak promete grasa oioin mai ita. Tan ne'e belun doben sira, nu'udar sarani iha momentu kmanek ida-ne'e, mai ita kria oportunidade ida ne'ebé mak di'ak, atu Adventu ida-ne'e sai nu'udar oportunidade mai ita, atu ita bele sai ema fiar-na'in ida ne'ebé mak moris iha Maromak nia grasa. No grasa Maromak nian ida-ne'e halo ita sai bensaun no grasa ba ema sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loroloron ninian. Ita harohan ba Maromak atu Adventu ida-ne'e sai nu'udar momentu Maromak halakan ahi espirituál ita ninian, atu Maromak haroman fila fali ita-nia esperiénsia moris loroloron ninian, atu ita bele sorumutu ho Maromak iha Natál ne'ebé mak sei to'o mai. Ita harohan atu Maromak rona ita, no Maromak ida-ne'e mak sei haraik ninia bensaun, haraik ninia grasa mai ita. Hanesan bee-matan ne'ebé mak sempre nasulin habokon fatin hotu-hotu. Nune'e mós grasa Maromak nian ne'e hanesan bee-matan ida ne'ebé mak habokon ita-nia hamrook, habokon ita-nia hamlaha espirituál sira, atu ita moris ba Maromak, no moris sufisiente ho bensaun, gratidaun, grasa Maromak ninian. Ita harohan atu Maromak rona ita, no haraik bensaun mai ita.